Wanibikelele kusizwe nibikelele kumhlaba umagumbamana umhlaba jikelele South Africa yonke iphela ngudokotela ke lona umshayi wezitha njengoba ngibikelele isizwe sonke ngibingelele umhlaba wonke kubo bonke abantu abalandeli bechannel bedokotela umshayi wezitha TV kumanje madoda labo umshayi wezitha nebandla lakhe nesonto hawu dokotela soyakhonza kunjalo uNkulunkulu nguye wasidala nguye odalayo nguye oqedayo nguye ofezayo la ngizothandaza nabathandazi lali sonto likadokotela umshayi wezitha sihlangene sinjengabathandazi sizokucela mawuphela unyaka sizokhuleka nisizothandaza mawuphela unyaka zonke izifiso nezidingo esizicelayo ezinhlizweni uNkulunkulu asincede ngiphumile ke kwelecala ningazi ngalo nami sengihlonipha impahla Nkosi yami sengihlonipha impahla zobuthandazi uNkulunkulu khona uNkulunkulu uyasiza futhi nguye wadala nguye oyofeza lithelami bonke abantu ngalo December mabaphephe abahlale bekhuselekile umuntu nomuntu angalali engathandazanga seze angene engxakini ngithi mina ayikho inkomo yabo ubuthongo Oh